¿Padeces bruxismo o pensás que podés tenerlo? Quédate porque estos videos son para vos. Bienvenidos al tercer capítulo de Bruxismo en 90 segundos y hoy vamos a hablar de 5 síntomas que pueden hacerte sospechar que padeces bruxismo. El primero, te despertás con la mandíbula cansada. Sentís como que esta parte, estos músculos, están cansados de tener una actividad en la noche mientras descansás. 2. Tenés dolor de cabeza, sobre todo en la zona de las sienes, acá, que te aparecen sin explicación. 3. Presentás cervicalgia o dolor en el cuello constante, sobre todo en la mañana, después cuando te levantás empieza a aflojar, en la noche aumenta más, pero sobre todo en la mañana tenés un dolor muy, pero muy importante. 4. Desgaste en los dientes. Tenés los dientes con los bordes no lisos, sino todos como si fueran dientecitos en los dientes o empiezan a perder color. ¿Sí? Y el quinto y último, estás durmiendo mal. Si vos tenés una mala calidad de sueño, te despertás de noche sintiendo que estás apretando o que tenés la cara apretada, son todos síntomas del bruxismo, por lo cual si tenés más de 3 síntomas, podría decirte que tenés un bruxismo probable, por lo cual vas a tener que recurrir a un especialista en bruxismo y patologías de mandíbula para que te asesore y pueda realizar un buen tratamiento. Recuerden que conocer sobre el bruxismo es el primer paso para poder tratarlo. Nos vemos en el siguiente capítulo de Bruxismo en 90 segundos.